ka ngah khak manin ah nakpi takin ah angtang ing. Bang hang hiam cih leh kei lian, pa tawh khua kong om theih lian loh hangin ah Pasian in ah, Topa in ah kei ka pa hong damsak lai ahih manin ah ka lungdam diakin ah angtang mahmah ing. Tua ciangin ah, hih lai-ah zong pate itna tawh hih angsuan pakte khawng nong piak uh tak ciangun zong nakpi takin ah ka lungdam mahmah hi ci-in ah tua lungdamna thu gen nuam ing. Hih pate tawh kisai in ah, pate ni hong piankhiatna zong nute ni mah bangin ah hih America gam pan ah a piang hi. Ahi hangin ah kei pen, April 14 ni hong tung ci leng nute ni in zong hih America hong tung khin ing a. Hih America gam bang pen nute ni piankhiatna zah dong dingin ah nute nakpi takin ah kipahtawi lua sa het lo in ah lamdang ka sak mahmah thu hi. Tua kawmkal ah ei teng bangin zong Kawlgam pan ah a tung ei mi teng bangin zong thupi bawl zaw in ah hih bang a limci tak ah i bawl pen nakpi takin thupi sa ing. Tua mah bangin ah pate ni zong hih gam pan mah a piang, hih gam pan mah hong kipankhia ahih manin en zong tua leitang a pate pahtawi a hih bang hun limci i ngah khaknate zong nakpi takin ah lungdamhuai sa ing. 1907 kum in ah December kha in ah hih America gam a Fairmont Coal Company a kici, meihol ciaumituai company pi khat ah nasemte pen nakpi takin ah tuahsiatna hong nei un ah tua lai-ah mi 362te nuntakna pia hi uh hi. Pasal tingteng, pa tingteng hi. Tua ahih manin ah amaute hangin ah, hih Washington State ah 1908 kum December kha ni 5 ni in ah tua lai-a suang meihol nasem tua pate mi 360 valte sihna phawkna ahih kei leh pahtawina in ah hun kibawl a, ahi hangin ah tua pen pa tawh kisai in ah pahtawina dan a masa pen hi napi in tua ni a kipan in ah pate thupitna damdam damdam in ah hih America gam ah hong khangto hi. Tua tak ciangin ah 1909 kum takteh hih Washington State sunga a om, bangci ding a, ei pau in, Sonora Smart Dodd a kici nu in zong hih pate ni amah pen amah unau guk pha in ah a nu'n sihsan baih mahmah hi. A nu'n sihsan baih ahih manin ah a pa in ama unaute, a unau teng delh khoi in ah kem in ah pa dinmun la la zel ei, nu dinmun la la zel ei. Tuate ngaihsutsut ciang, hong ngaihsutsut ciangin ah nute ni a kibawl mah bangin, nute ni a kipahtawi mah bangin ah pate ni zong kipahtawi mawk le hi lo ding hiam? Ka pa thupi lua hi lo maw? Ka pa nu tavuan la la a, pa tavuan la la a, ka pa it sing, ka pa ngai sing, ka pa ni, ahih kei leh pate ni kibawl le hoih mawk hi lo hiam ci-in ah mun khat pan mun khat ah hong zin kawikawi in ah, guai aw, pate ni bawl ni, pate pahtawi ni, nute ni om mah bangin ah pate ni khat zong bawl ve ni e ci-in ah nakpi takin ah hong hanciam mahmah hi. Tua manin 1910 July kha 19 ni in ah hih Washington State ah pate ni a kibangin ah bawl uh hi. Ahi hang leitung bup ah, a mat kipiuh nai taktak lo in ah amah Washington State sung bek hi lai hi. Tua ciangin ah 1916 hong tun toh takteh America President Wilson in ah hih Washington State ah tua banga pate ni a bawl uh pen nakpi takin ah tha pia in ah thupi sa mahmah hi ci-in ah tangthu a kiciamteh hi. Tua ciangin ah 1924 hong tun toh takteh President Calvin Coolidge in zong hih state tuamtuam ah pate ni bawl ding hi hang ci-in ah America gam khempeuh ah nakpi takin ah tha pia hi. Tua leh tom gen mai ni maw guai. Introduction hong sau le hoih lo ding ahi teh. Ahi hang nai nih nih bel hong gen sam kei na dah kei vo. Ahi hangin ah galpi nihna hong ven ciang, galpi nihna sungah pasal tingteng, numeite si lo cih ka lai lo. Pasal tingteng tam si lo mahmah, pate tam si lo mahmah ahih manin ah tua pate pahtawina le gal dona sungah a si pa, pasalte, pate pahtawina le a dam lai pate pahtawina nakpi a bawl ding hong kiging, hong ging henan in ah nakpi takin ah kithupi sak hi. Tua tawh 1972 hong tun takteh President Richard Nixon in ah America gam a dingin ah holiday ci-in ah official in ah hong ci ni a, ahih manin tuni dongin ah pate ni kibawl hi ci-in ah hong theisak nuam masa ing. Ahi hangin ah tuni takin ah kong gen nop cik lo khat a bang hiam cih leh, hih lai-ah tamadate khawng, tua nu tua pate khawng in pate ni a na bawl man, a na ciapteh man un ah a bawl hi nawn lo zaw in ah, eimah men zong i pianna i pate thupi sa, eimah men i pianna i pate it, eimah men i piannate, i pianna pa pahtawi huai sa a, hih bang ni manpha a zang i hih nadingin i tan ciatin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A thu tampi gen ding om phial zongin ah, tuni bel pate khawng thuhilh ni hi lo zaw in ah, pate pahtawi ni hi. Pate tavuan ding khawng gen ni hi lo zaw in ah, i pate i thupisak ni ahih manin ah, pate aw, na lau pek mah kun bangmah ci lo ding hi ci kong thum nuam masa ing. Tate aw, Topa sungah na nu na pate thu na mang un, bang hang hiam cih leh hih in thuman ahi hi. Pate koici pahtawi ding hiam? I pakpiakna ciang tawh pha zo ding maw? I letsong piak khit teh maw? Ahih kei leh tuni a bei khit teh, pate ni bei khit teh pahtawi nawn lo ding maw leh guai. Tulaitakin ah information hat mahmah in ah, internet khawng hoih mahmah ahih manin ah, hih kam bang, pa hong ngai lua ing a ci tawh, hong phawk lua ing a ci tawh, tuni bel pawlkhat a dingin ah a pate phawk a lungzuan khawng ahih ni zong hi kha ding hi. Ahi hang bangbang hi ta leh a dam lai pa a neite bel tuni in ah nakpi takin a lungdam hong sa. Facebook khawng en leng pate tawh kisai dim kei a kei hi. A taktakin ah hihte i et kik takteh, ute naute, a tua Facebook ciang thupi kei ka cihna hi lo ei maw? Tua ciang hi kei hen la, i lungsim tung taktak ah i pate khatvei pahtawi taktakin, i pate it taktakin ah, i pate mun pia ni ci-in ah hong zawn ing ei. I tan ciatin Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua leh tuni in ah pa a nei laite in ah i pate bangci pahtawi ding hiam? Bang hanga pahtawi ding hiam? Bang hanga zahtak ding hiam? A khatna, hih pen command hi. Pasian thupiak hi. Ut leh zui ding, ut kei zui lo ding, ut leh zahtak ding, ut kei leh zahtak lo ding, ut leh la pahtawi ding, ut kei leh la pahtawi ding hi lo. Teel thei hi lo. I pate a pil leh bek, a thupi leh, milian a suah leh bek, mihau ahih leh bek, i pate pahtawi ding hi zenzen lo. A hai pen hi ta leh, Mangpau bang pau thei lo mai kei. A diakdiak in USA tung khangno thakte nung theih mahmah ding uh. I nute pawlkhat bangin tax return ci kei uh ei. A return zong ci thei a, lawng ah ngian lo i ciam aw ei lamte. Tax return ci. Naupangte khawngin nuihsan in. Ua ci pian khat pek mah kei ni guai. Tua bang a pau lanlan, a pau thei phamel lo te hang ahi ciang a tung hi a ei. Tua leh i pate bang hanga pahtawi ding, khatna Pasian thupiak hi. Ei lai-ah bangci dia hi nem nung pian khat in om in ah, a ci nong le hang, a Mang Lai Siangtho bangah bel kitel mahmah hi ve. Tua pen in ah, hih pen in ah, na nu na pa thu mang in, na nu na pa honor zahtak in pahtawi in ahi ve. Pahtawi in hih pen in ah thupiak masa pen hi. The first commandment with a promise. Commandment i cih takteh ei a kam dangin a gen leng thukham hi. Thukham masa penpen hi het lo napi, thukham masa penpen hi ci-in ah bang hang Efesa lian 6 a gen ahi tam? Thukham 10 thu Paikhiatna lian 20na sungah gen hi. I theihsa hi, tom gen ding hi a. Pasian dang nei lo ding. Milim mai-ah kun lo ding. Tua ciangin ah Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding, Sabbath ni siangthosak ding, nu le pa pahtawi ding, tualthat lo ding, angkawm lo ding, mi neihsa gu lo ding, a man lo teci pang lo ding, i vengte neihsa deihgawh lo ding, 10. A hiang ute naute, hih Efesa sungah kong i gen pen na ngai pak vo hehpihna tawh. Hih thukham 10 om lakah khat panin a li ciang Pasian dang nei lo ding, milim mai-ah kun lo ding, Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding, Sabbath ni siangthosak ding. Hih teng li, hih teng li pen mihingte in Pasian tunga i tavuan neihna a gen hi. Man to God. Tua ciangin ah 5na pan 10na ciang pen Mihing le mihing kizopna kikal a tavuan neihna a gen ahi ve. I thukham 10 pen khenpi nih pha e. A khatna pen man to God. A nihna pen bang? Man to man. Mihing le mihingte tavuan kineihna a thupi pen, a masa pen, tualthat ken hi lo. Angkawm ken zong hi tuan lo. A man lo teci pang ken zong hi masa het lo. Mi neihsate i gawh ken hi lo. Mihing le mihing kizopna ah Pasian in first commandment ah a piak pen, na nu na pa pahtawi in. Topa'n minthanna ngah ta hen. Guta kei kha mah ni teh. A man lo teci zong pang het lo, thuman mahmah mi khat hi kha ni teh. Angkawm lo pa zong hi kha mah ni teh. A hiang tuate mai-ah Pasian in hih pen in first commandment hi ci ta ngial hi. With a promise, ci kamciam tawh a tonkhawm thupiak. Gu ken, na guk le tua ngah ni teh. A man lo teci pang ken, tua banga a man teci bek na pan le tua ngah ni teh. Tualthat ken, mi na that kei le hih ngah ni teh, cih bang pek mah promise om lo. Bang bek a promise om? Na nu na pa pahtawi in, tua hi leh leitungah nuamsa ngiatin na khansau ding hi, ci. Topa minthanna ngah ta hen. A diakdiak in nu le pa nei laite, i khan a sau nop taktak a, nuamsa mahmah khantom tam hi guai. Siang hen. Zangkong kong pai sun hiau na dong ka lawm, ka lawmte kiang khat a tung. Amah ngak pha lo in pen lo sikhan, si yo ci mai nei lam pau leh maw. Sikhan dingin gol lo pek mai, tua bang Zangkong a om lam zong a thei ci pan ngei kei zong. Salau ve om ngei mawk lo. Pen lo zat tua va pai va zui. Kan na sa lo pek mah. A huang le gol pia gol ka kiho le. Hih mihau pa, hih pen lo zat tong nei pan, zat kuat khat a lei hi ci. A lei tan. Tua ciangah Myaukdagong a zat kuat khat pen bang 29 hiam khat om lo ahi ve. Tit nip to, one, two, three, four, five, a pai toto ci leng maw. Zat kuat 29 hiam khat om lo. Bang hang, tua pan ama zat hon nading a lei khin a ve. Tua ciang zat kuat khat om lo hi ngiat ahi. Ahi hang hong ci maw. 40 kong pa panin zan den mawtaw accident in si ci. Lel dih. Lel dih. A sum a pai a hatnate bang ahi ama dia khiatna. Khansauna thupha, nopsakna thupha i Pa kiangah om hi ve. Pasian kamciam hi, kei kong puah pek mah hi lo hi. Lai Siangtho ah om sinsen hi. Na khansau ding a, nuam na sa ding hi. Pawlkhat ta leuleu khansau mahmah bilbel in, si thei kiuhkeuh loin, gen thei lo mahmah om mawk ahi ve. I khangluite in tuate bang ci, sila nungta. I et bang ci, si mai le ci bang. Gawla suk nop hela a om. Sita hi lo hiam, cita le a pau kuau kuau pawlkhat om hi. Sila nungta, nungta ni ta ci. Khansau ding, nuamsa ngiat ding. Tua val leitung a thupha om ding manaute, pa nei laite, nu a nei laite, hih peuhmah zui le hi ziau lo hiam? Hih tan ciatin Topan thupha hong pia hen. I nu i pa a pahtawi lo a zahtak lote hamsiat nading Lai Siangtho ah hazen in om hi. Nu le pa pahtawi lote hamsiatna thuak ding hi. Thuhilhkikna lian 27, 16na. Tam lua, tam lua cihte thupi kei cih lam hi lo zong gen zo lo lian ding hi. Tapil in a pa lungdamsak, tahai in a pa dahsak. Na pa na lungdamsak nak le degree sangpipi na neih lo a, Pasian in mipil hong ciamteh zen hi lo. Topa minthanna ngah ta hen. Pil mahmah in a, bang na khempeuh sin in na khempeuh na theih phial a, inn sunga om ahih kei leh tua teek phimphian na nu na pa na lungkimsak kei leh Pasian in mihai pa aw hong ci hi, ci hi tel ding te. Na nu na pa na hamsiat leh khuavak, mei, khuamial laka meivak a kisumit tawh kibang ni teh. Bang a cihna hiam? Khuamial mahmah hen la, meivak om kei leh pai nading thei lo ding hi ve ci. Koi ci zaw mawk ding ka leh, koi lam tawn ding, koi lam a pusuak ding, koi lam a paikhia ding, koi teng a hiam? Na mang ding mahmah ding a cihna hi ve. Na dau pai ngiat lo ding a cihna hi. Na ma bing mahmah ding. Na nu na pa na hamsiat leh na vak in a mit khel kha ding, vak khat om leng in na mit hong khel kha kei kha mah inteh. Ahi hang na mit om leh, na mit om kei leh khua mu nawn lo ding na hi ciang, khua mu lo zah dong dingin. Ahih kei leh bangmah a thei lo, bangmah a mu lo thei ding zah dongin Pasian hong bawl ding cihna hi. I pate nak it huai lua hi. I pate nak pahtawi huai lua hi lo hia? Pawlkhat khat in neu bawl, neu sek thei mawk in. Zong thu khat hi na, zong i pau ziam, i kam, i mu mahmah zong kisam e. Ei mite diakdiak bang, ka siapipa uh khawng ci se. Siapipa zong kici kul lo lel maw guai. A pasal thu a gen e, a lawmte ka minpa bel peuh ci vial dek suai. Ai ka u ka thahpa uh peuh ci vial e tate. U ka thahpa zong ci kul peuhmah lo, pa aw mah ci ding hi lel. Siapipa ci. Nute zong i pasalte pahtawi siam mahmah ding. Topa'n thupha pia hen aw. Hong pahtawi hong phat leu cin kinui ciuciu sam in ah. Nasepna pan i ciah takte, vanzuang nang kibang paina no a ding pen hong kikhai liahliah pah ding hi. Pawlkhat khat in ko a pa zaw zian bel ha ci mawk hi. Kul peuhmah lo hi. Pa a nei laite in tuni in ah Pasian hong piak hi. Pasian hong comment ngiat hi. I ut le pahtawi ding, i ut le zahtak ding, ut le zahtak lo ding cih bang hi lo. Laitan a san le bek zahtak ding cih bang zong hi lo. Zong i nu i pa ei sang hai zaw ta hi, hong siang gen le. Pi ngiai zi chin mahmah zong maw. A Kawlpau, a Mangpau zong gen vet ko. A Kawlpau le man a thei lo. Kitam mahmah ta. A hiang tuate Pasian in gen pek mah. Zangkong kam ngai ua kom nau. Pu Mulan thatkiatna hi. A inn neipa a tangval khat uh pen a siat ta mai. Lamdang ka sak veve bel. Zu kha bom ning ne. A hiang a pa pen zumkang tuah cianga lau mahmah, zahtak mahmah, kun kheukheu a van dawn lai mawk ahi. A zu nek thupi a sa lua hi kei veng aw. Ai a, tua bang zukam nampi, tua bang a zu ne mahmah pa khat nangawn in a haisa pipi, a kam namsa pipi a, a pa a zahtak pen thupi sa mawk hi. Tua manin ei sang Kawlten thupha ngah zaw hi. Ei sang hau zaw lel uh hi. Vantung gam a ngah ding bel gupna ngah le Jesu a sang le ngah ding. A hiang leitung thupha lian bel Pasian in Zawmah sungah gen mah bangah a um tawh a um lote tungah a kibanga ni sasak Pasian in maw i tel dingin. Tua hi ciangah hih Pasian i thukhun a zuite Pasian in thupha pia. A nu a pa uh ei sang zahtak zong hi a, tua ahih manin leitung thupha bel ei sang sang zo. Kawlte bangin phaya, taya, tanga, saya, mipat hi lian. Pasian tawh kisa kima a koih ta ngial uh hi, nu le pa, siate cih khawng. En siate khawng peipei se, keng siahsiah, a nunglam khawng pana ngimngim se. Kha siasak, khitui luangsak, na kam uh pai lo ding. Nu le pate zong tua mah hi. Pawlkhat in peipei se, ngimngim se, keng siahsiah se. Khen mi keute na late nauh ciah ta, taw ta, hah a cih mawk hi uh. Hah a cih mawk thei hiam? Ci nawn peuhmah kei ni, a pahtawi siam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Piancil a lian 9na sungah tuicin hong tun khit teh Noah lo hong kho, lenggah gui hong nei, leng gui hong leng, leng zu, lenggah zu hong kham. A hiang pate hih lai-ah Noah in zu na kham kei ziau le bel buaina piang lo ding cih paten zong i tel ding thu sa hi. Zu kham tangguak a om hi lian ei guai. Om tak ciangah Ham in mu, a muh takteh a sanggamte gel ko. Aman bangmah ci lo. A sanggamte gel in Shem le Jafet in puan zawng un lehpai uh ci hel sam Lai Siangtho. Mu nuam lo ngel hi inteh, a dawk lo ding khat dawk gega se diam maw thei lo. Lehpai uh. A pa puanza se. Noah hong khanlawh takteh Ham, hamsiat pak ngekngek. Shem le Jafet thupha piak cih taka piak. A zahmawh dawk a, a zu nuai penna zukhampa ahi hang Noah in puanza a khuhte gel thupha pia in, a zahpih hang hamsiat lian hi. Hihte thum pan minam tuamtuam hong piang hi ci-in Lai Siangtho in gen tektek hi. Tu laitakin hih hamsiatna a ngah Noah in a tapa a hamsiat suan le khak pen a kikante mivomte hi ding hi ci-in Lai Siangtho theologian ten gen hi. Um pian takpi hi. I muhdan sempi lo pong e. Bangmah zong hong cih khol lo napi uh. Me, Mangkang hoih pian khong i muhte i nuih za hah tang e. Ko putekte nangawn maw, nui haha mawk kai ve vua. Numei hoih khong i muh, a kang kiukiu khong i muhte i lungnop zo veve, a ngai pah i hih lo hang maw. A vom lamte pang peh te sam kil cilcil tungik bang hel, muksah niuneu zezen, ha pak selsal ke. A gam uah, hih i gam nuai lamah, tawng lamah maw, van manpha piang lo hi lo. Leisung sumpiak a om lo hi lo. Ganhing bang nak kimcing. Noah teembaw a khawlna pen Africa gam hi inteh ci-in Lai Siangtho siamten gen uh hi. Bang hang hiam cih leh ganhing namkim om hi mawk ahi. Ama teembaw sungah ganhing namkim aman nupa kop a a koih. Tua teembaw a khawlte kong hong ven cin a ganhingte lengkhia ding hi ve. Ahih kei a kim a pam ah a habitat zong ding uh hi ve. Tua tengah teng uh hi teh Africa bel Noah teembaw khawlna Ararat mual hi in Africa gam hi ding hi cin kigen. Ahi hang tua zah dong a a om hang thupha sang ding a sang. Bang hang ahi tam? A pa hi lai-ah a pa, a pa bawlna, a pa zahmawh a muh teh a sanggamte ko sen, aman sim pek mah lo. Aman ama tavuan a pa tung khin lo. A sanggamte kiangin puanzam khuh, thupha sat suk ngiakngiak a pa. Tua hi i gam mite, Mangkangte khong, hihte suan le khak hi ding hi kici man lel ding. I pa pahtawi siam, thupha a sang ngiat ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A nihna ah, i pate koici pahtawi ding hiam ci. A nihna ah, na pianna na pa phawk tawntung in ci-in hong hanthawn nuam ing. Sau gen kei ni. Piancil a lian 37na ah Joseph thu kimu hi. Mang hong man hi. A buhlomte uh hen, a hen takteh a mang in ah, kei a tho in ah, no a, no buhlomte pen kei buhlom mai-ah kun uh. Ni kha aksite ka mai-ah hong kun uh. Jakob in a it phat deuh Rachel tawh a neih ta hi. Ta pasal dang om hang maw? Jakob in Rachel a ngaih ta. A pu Laban kiang hong tai. Rachel ngai ahih ciangin thalawh. Kum 7 thalawh vilvel zen ve. Kum 7 a cin takteh zan tak ciangin khat na lum thualthual kei. Aman zong hong piai tam. A zingsang teh a et teh Rachel na hi lo, Leah na hi. Zong a Jakob zong bangci lawmlawm a thei lo hiam ci kai ve. Pu bang ciang khem. Ka nu no Rachel hi lopi. Rachel na ngaih le kum 7 sem lai o. Tangval pawlkhat zong ahi amah muh a, a lawmnute in khawng kizen mahmah keng kangkang vial uh hi. Inn khawng a bangmah sem nuam lo. Sukte in khawng sing khawng ek a lo e khamtung lam a te. Lo zong a kuan nuam vet lo. Vaimim khawng a tol nuam lo pen a lawmnute lo khawng hah a kuan mawk in bawm dimdim a van khawng pua kaikai dek suai mawk uh hi. Rachel na ngaih le kum 7 thalawh bia. Thalawh a ci. Tua pen aman hun tomno khat in ngaihsun hi ci ta lai ci ni. Rachel a ngah nading kum 17, kum 14 sawt. Bang hang, Rachel pen a ngaih ngiat. Tua ahih manin a sanggam dangte sangin a pa'n a it keina pen a zi a it diak Rachel tawh a neih Joseph le Benjamin hi. Tua ciangin ah Joseph pen puan khat leisak se ven cin a sanggamte in a sa. A sanggamte hua tu cinga, gan cinga mun dang a om. A pa'n sawm note kiang va pai in, an va puak in ci. Zong thupi sang, thumang ahih mana pai. Joseph pen thumang mahmah hi, Pasian in a laptohna pen. A pa thu a man manin ah a ute kiang va pai. A uten bel a tun mana meeting sawm phiatciat na nei khin uh. Kua pa su hi. Mangman pak pai ei ci lai ve. I sanggampa zong ci lo, i nau zong ci peuhmah lo. Bang ci? Kua lai a mangman pak pai ni pa su ni ei. Meeting a siwei sawm phiatciat let ma na na thu khin uh. Lian bel thei keng ei guai. Thukimna bawl khin uh ka cihna hi. Ong tung, tom gen mahmah ni na theihsa. Tui tom lohna tuikhuk thuk sung mahmah khat ang khiau. Judah in kilawmsa lo sa, bangbang hi ta leh i sanggam hi aw ci kei. A u pen uh ciang a thuhual zaw deuh cihna hi. Ong lakhiau a tu leh Midian mite, summet bawlte, Egypt lam man hoh ding mu. Zuak uh ka nau lei ve vua ci, sekel 20 tawh zuak uh hi ci. Egypt ong tung. Tua laitak Joseph i leh ka mang mat a bang ci ding e, ci lo pen mah ding e. Khat veivei nuntakna tua ci thei ve guai. Pasian in thupha ong pe nuam lua seng pen haksatna hun khat i sim ngingei hun om hi. En tuni mangman. Tuni a Joseph in a mangman in a zingte ulian suak hi lo hi. Gentheihna khitui luanna tampi tak thuak dikdek hi ci i tel ding dek. Tua le Egypt hong tung, nuam sinte hi peuhmah lo, Potiphar inn hong tung. Potiphar inn a tun laitak, he, hih pa ulian ahih teh kei a ding hoih kha in ci, ci kha in teh. A ngaihsut tawh kilehbulh, thonginn hong tung leuleu. A hiang thupi ka sak mahmah tua Potiphar inn panin a, thonginn hong tun takteh Pasian in Joseph ompih ahih manin ci ngiat. Ute naute koikoi om ta leh a thupi pen Pasian in ei tawh a hong ompih, Pasian ei tawh a om ding mah thupi pen hi. America i om leh zong Pasian ei tawh om ding presence. Haksat laitak Pasian hong ompih ding thupi lel hi. A tawpna tom kian nei guai. Pharaoh in mang khat hong man. Bawng thau sagih Nile gun pan hong paikhia, tua nungah bawng, a gawng gemgam sagih hong pai, tua a gawngte in a thaute valh tum. A thaute in valh tum na kilawm zaw pian na pi. Hih mang bangci hong lungkham lua. Thong kingei khat in, ei, kumpipa khial in, ei, kong gen pak loh ci zawzen. Ka thong kiat lai-in ah Judah tangval no khat om mah in, tua pan mang khia thei ei. A Pasian in amah ompih ci mawk ahi guai. Koikoi om ta leng, hihte pen Pasian in ompih mawk ve aw, min hong ci diam ci. Mi khua nong dong nuam veng aw guai. Peter, siampi lianpen pa huam tung Topa Jesu kisit kei. Neh ngam het lo, Topa na sihsihna kei si ding a ci valval pa bel. Gel pian kei, om guauguau. Mei awi a om, khua dang i ve. Numei khat hong pai. Numeite in zong mi mawhna muh siam ahi diam ka cihna khat om. I mawhna khong kawk lek thei mawk uh hi. Thu gen pa bel siang mahmah sam napi in a puan le a phei tawh kilaihsa vet keng khong a na ci zia uh ei lawmte maw. Nang huapa tawh kipawl hi lo na hia? Thei kei lo hi. A pa mah Peter hak guaguai khat hong pai leu. Nang huapa tawh kipawl hi lo na hia? Thei hia kei lo hi. A thupi mahmah. Na kampau in kithei ci mawk ahi. Jesu nungzui na hih na kampau in kithei. Piangthak mi na hih na kampau in a kithei hiam, na gamtat in a kilang hiam, tua bel guai mi khawng tawh thuai ve aw. Huapa bel a gengen hang piangthak vet khen te. A kipiangthaksak mahmah hi mawk ahi tu hun a te. Peter kiangah bel Jesu nungzui na hih na kampau in kithei ci ni. Tua dan mah Joseph thong sung nangawn ah Pasian ompihna mi in mu ngiat. Kisam. Lawmpan khepa a zia a zia. Kum 7 sungah kihau mahmah ding tua kette kial nakpi a tung ding hi kumpipa. Ka lai sai lawm. Kumpi tokhom bek a kei hong tu ning in nang hiah Egypt gam a ukpa hi ci. Ho ka zung bulhbulhsak lian. Ka tuktuk tung ta hi tu. A mang mah lai ka tung a tung. Tua kikal kum 13 sawt in ten si Lai Siangtho siam ten gen hi. Thupha khat i ngah nadingin ah en tuni thu ngen zing te ngah pah leng a ut kei zen te hi. Pasian sial nek bang a ngah, ngah lo kha khat kong sawt teh ka la seih piak lel piang vet kei, dawng ing kei, peuh ci dengdang in lumte da pong mawk hi ngei bel. Joseph in thupha a san nading, a mang a tangtut nading kum 13 bang a. Tua le Kanaan a kial hong tung. Joseph nuntaknate, nuntakna le a sanggamte nuntakna hong kilamdang denden nen lo guai. Kanaan ah kial hong tung. An duhin, an tawh dingin Egypt hong pai. Kinak lamdang e mah tawh. Tua laitakin an hawmpa bek Joseph na hi. A sanggamte mu lua. A Lai Siangtho sungah Egypt pau a pau ci, Joseph bek Egypt pau siam pek mah inteh. Egypt te bek hi lo e mah. A sanggam dangte, a sanggamte mu ka man bel thei nawn, sanggamte bel thei nawn lo. Kiho kamphen bang zang nong zen ci e. Joseph in Egypt pau a hopih. Egypt pan Hebrew pau a khia. Hi nong e. Tua lai-ah a dot masak, a tun a pa kiang a ciahtoh kik a sanggamte maw, a ciahtoh kik ciang uh a genna tua kai ci lak kik takteh, tua pa in ah na pa uh a dam lai hiam ci-in hong dong hi ci ciangin, Joseph in tua mite a sanggamte a muh tungah a dot masak penpen in, na pa a dam lai hiam? Pute pa a dam lai hiam? Ka pa a dam lai hiam? Tua hi a ci. Pa nei laite, sum le pai lawhin sum nu pai nu na lam ni-in ah, a lim a al na neih ni-in ah, nik hoih puan hoih na silh ni-in, pilna sinin pilna sangpi ngahin gualzawhna na ngah ni-in na pa na phawk hiam ci-in dong nuam. I gam lamah khasum khawng khangin nuam huai mahmah napi in mi tampi takin puk lo-in ah zusai khang mahmah hi. Khasum a san tak ciang pawlkhat in hong pai vat ding, bia duh maw, san duh maw, kiu li duh maw, kiu thum hi pong. Ute naute, tua ni bang ciangin ah na tuah pat ni, na gualzawh ni-in na pa phawk in ci bangin thawn nuam ing. I pan ciatin Topa thupha pia ta hi. No teng bek maw, hi kei ung. Sanggam khat om lai, Benjamin, amah tawh laigui kizom hi pah deuh se hi. Ngai lua ciangah tua pa va lau lo, tom gen mahmah ni guai. A pai takteh a pa uh Jakob na sa lua kap ngeungeu, bang hanga aman zong a pa na khek ngei hi guai. I vawh banga ki-at dan maw. Jakob pen na tapa Joseph si ei hiah ci-a a puan teng sasi tawh hela a piak un, na sa mahmah i pi puante silin vut kibuakin kap cihtaka kap ci. Tua zah dongah a khitui a luanna pen aman zong a pa Isaac khel hi ve. Na pa tungah na bawl pen na taten nang tungah bawl lian ding hi ve. Bang hang maw? Thupha pen in gam va vak in Esau kiang a cih pen a nu tawh hong kithuki mun a u om loh kalah a pa thupha teng Jakob in hong ngah. A pa khem. Esau nei a hi mah hi. Amah Esau hi lo, Jakob khem hi ve. Khem ahih ciang amah zong a tate khante tate in khem pah. Joseph si gamsate ne hi a pa in a puan sasi bang kap ngeu. Tua zah dong a khitui a luanna bang hang, a pa khitui a luansak man pak lel hi. Benjamin hong kipaipih. Joseph in thuak zo nawn lo. Nang le kei bang hi leng, hih teng hi hong su, hih teng hi dum hong khia, hih teng hi hong suak. Tun kei hun tung ei, kei a leh su ding. Palikte na va sam uh. Ci kha lo pek mah takpi ni guai. Ci kha tu. Maisak le lawm pa. Hih bang hun ciangah hihte a piangsak a vaihawm dinga Pasian hong puak hi. Nang hi le cin nui zazen din. Ka haksat laitaka bel kei hong hehnem ding khat zong om het lo ahi ve. Kuamah la ka kiang ngam lo in maw, hong kuppih ding lam lo. I vakvak hang la lang kithusim pek mah lo in ci diakdiak bek ding hi teh. Joseph in tua teng na sut tinten zomzom lo. Ei a bang pen pen hong maisak ing. Kong maisaksak, kong maisaksak, hong thuak zo nawn keng. Tua pen a sagih veina hi ci ka sia. Hong maisak ing ci napi in a bangzah veina ci bel tel lua e. Joseph in tua lungsimte nei kei, Topa minthanna ngah ta hen. Piangthakte lungsim tua dan ding hi ve guai. Hua pa hua lai hong tua ci, hua lam hong tua ci hi na. Tu tung taktak kitelna sut ding, upa pia lo ding, si zong si lut ding, kiasak ding. Tuate pai khin hi guai. Tuate hi tapidaw nuntakna nawngkaisak. Joseph in a muh ciang kip zo lo, va paikhia khap. A tawpna kei Joseph hi. Dah peuhmah kei un, lungkham peuhmah kei un. A sanggamte bang hong kun liang, a mangte lungtang tung liang maw kei tuat lo. I pa dam lai hiam? Tua hi ven ven ve aw, thupi ka sa. Tua hi ve aw, lungngaih huai. Ei man mahmah, i pate khong i nelnal kei. I puan pen dik loh teng aw nang, na pai nading lam nawn ngap kei. Zum kah ding lai peuhmah kei ni teng no. I lawm pen tawh kep pian teng aw sa. Na kum uh tawh kituak mahmah lele. Hi but kibul thei nawn, kivakpih thei nawn, kei pa nang tang aw. Ci pek mah lo hi. Ci pek mah lo hi. Na gualzawh ni na pa phawk in. Sum nu pai nu na loh ni na pa phawk in. Pasian in thupha hong pia taktak ding hi, cih hanthawn a mi tan ciat in Topa'n thupha hong pia hen. A hiang pate lam panin a zong tate in hong phawk nading zahin en zong i tate i thuk ding sia, a i siam mahmah ding thupi sa leuleu in maw. Pate pawlkhat a pualam khawng hah mi git mah ngen inn sungah gilo ngiat thei maw ka. Zite tung khawng gilo in hua a pualam a nungakte khawng niangtui khawng taihtaih se. Khawng om thei hi, hih lamah bel om pek mah kente maw. A vei, tangval no khat a diary ki-at hi ci. Diary ki-atna khat a, a pa tawh hih lam, hih gam lam ahih ciangin, ka pa tawh ngasa benga ka pai ni mangngilh ngei kei ning, nopsa lua mahmah ing, hi ngiat ahi ve, a tapa diary. Tua thu tawh kisai a pa diary a ki-at, bang ki-at hiam cih leh, tuni tangvalpa tawh nga benga pai, nga mana pai, hun a mawk bei hi mawk hi ci. A pa hun a mawk bei a ngaihsun. A tapa in a pa ngai lua, it lua ciangin, ka khan in mangngilh kei ning ka pa tawh kithuah. Pate nakpi tak i ngaihsut ding thupi sa. I zi tate nong ngaklah mahmah, i zi ta nong ngai mahmah cih phawk ni guai. A hiang tuni bel pate thu hi mi hi kei maw, pa tawi nei tek, sorry. I tan ciatin Topa'n thupha hong pia hen. A thumna ah, gualzawhna tawh i nu i pa pahtawi ding hiam cih kong hanthawn nuam ing. Samuel masa lian 17na sungah David le Goliath thu i zaksa khia guai, tam gen nawn kei ni. A hiang Pasian kammal Lai Siangtho pen a lamdang dan, cimtak hun om ngei lo tua hi. A lamdanna, tangthu khat va sim ve vua, cimtak huai ngiat. Laibu khat va sim vua, nih vei thum vei sim nading haksa mahmah. A hiang Lai Siangtho sim leng sim tektek, sim tektek, ngaih tektek, tha ngah tektek hi mawk hi. Na na sin ni vo. En bel pawlkhat in kihimna khawng a ngaih, kihimna khawng ngaihsun mawk. Ihmu thei lo ka hih ciang Lai Siangtho ka sim leh ka ihmu dong suak pah lian ci mawk ka lai. Mawk peuhmah ka lai, ka lai tua. A ute, an puak ding ang pai ci zel ei, khangnote. Thumang sang David, pa ut lo kei, gal kidong ding lau in, nidang saw lo, ci lo. Aw le pa cin pai ding lo. Kumpi ding sathau a kining ding laitak, Samuel hong pai laitak a ute, en, hi kei vo, hi kei vo, hi kei vo, hi kei vo, hi kei vo. Samuel in a Lai Siangtho nen tektek vo. Na tate hi zah mah maw, a dawm nawn lo maw, a cihte Jesse bangin phawk pak lo zen ei. Aw li aw, Eliab hi a, a nuai a pen tua. Unau sagih ui ve aw, khawl deuh, a tumpa, gancingin gamlak om ei. Ci maw. Tua pa sa, pa samsak dih ve. A sap ciang a, Pasian in amah hopih ciang hih pa hi Israel-te kumpi ding. Samuel in sathau nilh. Tua pa hi. Thumang. A nuntakna man ngiat ahih manin Pasian in zong teel hi lel hi. A ute kiang hong tun takte mi khat nawm vuavua. Pi kua pha ci. A tong guk pha. Tong khat pen en pi khat le lam a ngaihsut ci leng maw. Pi 9 bel sang veve ding in, kei pi 5 le letmat 4 khawng ka pha diam maw? Pi 9 te bel a kam sang ngel ding hi. Awng vuakvuak kei, Pasian thugen pawlkhat in, Lai Siangtho sungah om lo pawlkhat gen in lauhuai veve. A het chiai bang ciang, ngaih lo mahmah i ciang a vasate bang a buk sung pan leng ziahziah ci kong maw. Tua Lai Siangtho sungah om lote bel lauhuai hi guai. A het, a chai het ci ciang a ngaih luan vasate ka leng ziahziah ci kong maw. Na awng vuakvuak kei. Nang a puleng pai. Ko kong zo le no ko sila suak ding, no ko nong zo le ko no sila suak ding, nang a puleng pai ci. Pi 9 khat, thaneu lo khat awng lualua. Galkap, Israel galkapte ai mitte bang ci mawk hi. Tang ngam lo. David tun tawh kituak. Galdona in Topa a hi. Deksuai hi pa. Humpi sangte kam pana hong hon Topa Pasian. Pasian min tawh kei kuan ning ei. Saul in samsak. Lo, takpi maw? Muang kei sia. Ka galvante silsin. Silsak ke. Kumpipa zongsang keng nop kei ci nge veve. Tua thu bek tu ning kikum leng ka ut mahmah phial in. A pualam kizepnate thupi het lo takpi hi guai. Pasian muanna taktak hi zaw hi a thupi. Tua galvante muanhuai masa het lo. Kumpipa hihte zongsang ngiat keng, zang thei keng, nopsa vet keng. Suak hi a. Saili tongkuan suangtang tawng thung suak koih. Kei that dingin ciangkang tawh nong kuan a ci Goliath. Ciangkang tawh kuamah si lo na kihtak lo lua. A Lai Siangtho nen tektek kik leu cin David pen tai ta ngial ci tawh a lau lo ta. Nang maw lia lua ci na ci tawh lo. Tai. Su ding hi ngial. A saili pei a lotna talkha. Thaltuk hi ci lo Lai Siangtho. Maipuk hi ci. Thaltuk hi le bel a saili tha tawh tuk hi ding. Pasian tha tawh tuk ahih dan maipuk hi ci ve ci. Nang tun thal kong kap le maipuk lo ding thaltuk ding ve ci. A ngawng tan tak a lungciahpih Jerusalem. Khangnote, i gualzawhna, i minphatna kua kiangah ciahpih leng i ut hiam? Jerusalem a mipite kiang mah a gualzawhna ciahpih hi. A khua a tui mah ciahpih hi. I khua i tui khawng, i mipihte khawng nong mangngilh het loh ding maw? Kua nong lungdampih le ut pen hiam tuni na maw? I khua i tui a ding. Tua lai hi tua ciang tawh zo hi. David hong ciah. Nupite bangin phat ciahciah tom gen ni, Saul in samsak. Thupi sa luai maw? Na pa kua hiam? Bethlehem khuami a kiniamkhiat dan. Na nasempa Jesse ci. Topa minthanna ngah ta hi. David in mi minthang mahmah a kihtak mahmah Goliath a that a gualzawh ni, a pa gualzawh ni. David gualzawh ni kua min kilo lian a pa tua hi ngaihsut hi. I ta, tate maw? Mi gina lo a nomte a pa kua hiam hong kici. Pilna sangpipi ngah in ah, degree sangpipi na ngah, na gualzawh ni kua ta a le hong kici. Zu ne an kham in ah, lamkim lampam a nom takte, gina lo lua kisa, vakbat bang a nomte, kua ta hi mawk a hia hong kici lian hi cih tel ding deih uh. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Tua leh tunin na pa pen min deihna tawh maw, min siatna tawh maw, ahih kei leh gualzawhna tawh maw, min phatna tawh koici pahtawi zaw ding hiam? David gualzawh ni pen Jesse gualzawh ni hi zaw hi. Na nasempa Jesse tapa hi. Ka taten khat veivei sang a letsong ngah kiaukiau thei bilbel in, tua ki a ngah uh teh kei min kilo vauvau in nuam pek mai. Bangmah a letsong zong lailel khat le i khualam bala sau buguk khawng hi bel. Tam man kei, thupi kei. A yang tua min phatna tawh i min hong kilawh veu pen man. Tua le tunin na pa min bang nang tungtawnin kikoici le ut, kikoici lo le ut na hiam? Min phatna tawh na pa pahtawi nuam lo na hiam? Mi theih phat loh teh tun bang hi teng a hong khuapih teng i theih loh khong na om nong e. I mel khong neng khat a kipia kha pian hi ni, ka kum bang tam peuhmah e maw, neng khat a ki mel khong a hoih pia hi ni ci khong. Ka theih loh pawlkhat na om in. Tuate bang kidong tek takpi hiam cih leh, lawmna pa kua hi, pa kha kici ngiat hi. Tua ahih ciangin ah, tate gualzawh ni pen pate gualzawh ni. Tate mindaih ni pen pate mindaih ni. Na pa koici pahtawi sawm na hiam ci-in ah, tu zingsang dong nuam ing. I tan ciatin Topa'n thupha pia ta hen. A lina le a tawpna ci ni maw guai. A lina le tawpna. Na pa dem zo kei ni teh ci-in hong gen nuam ing. Samuel nihna lian 17na panin le hang tong gen pak ni guai. A 11 panin pak le hang. David pen Saul hong sih khit teh kumpi in om hi. Kumpi in om takteh amah zong zetna khat na na tuak mawk. Kumpi balenda ta tho in hong khuadak leh, hua tengah numei khat kisil pangpang kei mawk ci. Kang baba kei tuak ei. Pasalte na muh na pu thupi hi. I mit i kepsiam mahmah ding thupi, mihingte i lampial khialhna mittang panin. Singgam uh ciangun Adam le Eva ten lim tuak sangia tua si mawk. Mittang en lana. David zong dak hiathiat mawk le, hua khat kisil hang a ngom mawk. E hei hua, hong ci ta. Pasalte, nungak hoih khawng net cianga na hici mai et pen phamawh kei. Na kikhen khit ciang uh a nunglam na et lai pen hi mawhna. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Ka taktak hi, i kikhen khit cianga i et kik pen hi, tua bel mawhna hi ta. Na et dan na lungsim man nawn lo. Samsak, tong gen le, luppih. I zen ahi. I tengah manlah na kisam phial uh hang, manlah khawng hoih zaw pian hi guai. Manlah mahmah le i lungsim leh pai thei. Dawimangpa'n tua hun hong zang. David zong lum e a mawk in hong tho in hong dak hiathiat le Bathsheba mu mawk, hong sam luppih ta nei. A pasal galkhual cian penpen a puak sisak, a thatsak ai lel. Pasian kamsangpa Nathan hong pai. Tuni a kipan na innkuan sungah namsau kilek in ci. Na innkuan sungah nang hong langpan ding om in ci. Na innkuan sung buaina kipan in ci ci. Bang a, mi zisa khat samsak in hong ut bang a bawl hi ve. Hong kipan takpi. A tapa Absalom in a pa kumpi tokhom hong suan nuam. A mel hoih ngiat, smart ngiat. A samsau ziuzia, a ci ngo kang khiukheu. Thugen nak siam ci guai, a Lai Siangtho sung. Absalom maw. Tua German te Hitler, Hitler ci maw khang inen, Hitler bang hih zah taka mi a zawh galkap 200,000 khawng pan a kipan ci le. Hih zah taka mi a zawhna pen thugen siam lua ci tua. Tua le thu khawng gen le mi tampipi ngah. Nungzui zong tampipi hong ngah ta. Kilang neihna galkapte sungah gal hong kido ta, tong gen ni guai. Absalom pen tawsa tung khat ah hong kibang a lu tawh. A la taisuak. Galkap mangpa mui ngei ci a gen pa kiang, bang a nang dawt pa lo. Tel a lungtang sun ci mawk kei guai. A lungtang tektek sun. Kesuk tua tengah sa lo. Absalom si. Tua man a pan Absalom a it ta, gal kido ding takte tangval pang domsak uh ci mawk kei. A pa adinga a tapa pen a gal hi napi in, gal do dingin galkap mangte a kuante a ta ahihna tawh it lo mahmah hi ding hi ven. Tangval pang dopsak un ci ta lo. Tate aw, i pate in hih zah taka mi it hi ve aw. Tom gen ni. Absalom hong sih takteh, ka thu nong man lo, na tuah ding mah hi, sisuk lel mah uh, kheu khau phiai phuai cin. Pa thumang lo, kei nong dem nop, kumpi tokhom nong na suan nop, na koih teng zong man lai ning, van lum sin uh a, ci peuhmah lo. Ka ta. Absalom ka ta, ka ta. Nang sih kang kei si zaw leng maw, ci ngiau ngiau ci ni maw. Pate ngitna lian ei, Topa min chan na ngah ta e. Tate aw, i pate nong it lua hi ve. I nute bek hi lo, en, i nute bek in hong it dan, i pate in hong awlmawh loh dan khat pian a ngaihsun hi hang, tua dan hi lo. Absalom ka ta nang si tangin kei si zaw leng. A si zaw dinga kilawm bek a pa hi. Bang hang? Mi zisa khat a luppi a ta hehpih kei. Pasian tektek in na inn sungah lungkham kipan in teh, namsau kilek in teh. A hiang a ta in hong langpan takteh Pasian pen a pa lampang veve maw? I tel hiam maw guai tua? Absalom in hong langpan teh Pasian in, Absalom na pa langpan maw, na pa pen mi kina lo hi na, numei tawh a mawh hi na, mi zi mi ta tawh mawh hi na, ken nang hong huh ning ei, Pasian in ci tuan lo. Na pa hi mawk lo hiam? A pa David lampangin a tapa Absalom in a pa zo ngei lo. Pa a nei laite i pa zo ngei kei ding, zo ngei lo ding. I pa Pasian in panpih. Gina tak ei pa ding ang piak hi. I pa nong it hi, a itna tul ngei lo hi. Pate ni ciaptehna paak min pen dandelion kici hi. Tua dandelion paakte tuantuan talent tho tete. Bang a cih nopna? I pate langpan kha in, i pate tuantuan talent, i pate hong it hi kong ci teitei a cihna hi ve. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Tua ahih manin pa a nei laite tuni a kipan, tuni bek hi lo ding maw guai. Tuni bek hi lo in a tawntungin i pate itna phawk a, pa hong it sing e, pa hong ngai sing e, pa aw ka muhsa na ne uh, pa ka lamsa na ciam uh, pa ka lamsa na silom uh. Na pa na phawk hia? Na gualzawh min na pa na phawk hia? Na minthanna kuan ngah le ut na hia? Na gualzawhna kuan hong nekpih le ut na hia? Kua pia nuam na hia? Sim, leitungah pa dang om kei. I pate hong om nawn lo teh leitungah mi tan 7000 bang om a, na pa om nawn lo ding. Pa nei laite hampha lua hi lo hia? Pa ngai sim. I gam om lai uh leh pa hong ngai ing ci tektek ni tuni in. Hong phawk mahmah in, pa na ci na damsak in. Ka muhsa na ne in, ka lamsa na ne in ci ding hi. Na piaknop mahmah hangin ah nidangte na pan a nek khak lo in hong tung lai ding hi. Na silhsak nop mahmah hang na pa na silh theih nawn lo in hong tung lai ding hi. Na pa na zahtak le Topa'n thupha pia ding hi. Hauhna thupha na pa tung om hi. Isaac kiang, Jacob in, sorry, Isaac in Jacob, Esau, Esau kiangah melim hong pia in, thupha hong pia ning ci. Na pa lim penpen tawh kilawm hi. A al penpen tawh kilawm hi. A tangman pen tawh i pa kilawm hi. A manpha penpen tawh i pa kilawm hi lo hia? Pate pahtawi siam taktak ding a ngah. Tua tawh thupha a ngah ngiat. Leitungah khansau a nuam a sa ngiat dingin Demois thu um mite i tanciat in Topa'n thupha pia ta hen.